Tuh kan, batuk. Makanya jangan minum es terus coba. Mentang-mentang cari duit, beliin anak sembarangan. Baru pulang dimarahin. Cintai ususmu, minumnya kok tiap hari. Bakteri baiknya menekan bakteri jahat. Wow, seger. Iko enak tau. Seorang suami hidup berjauh. Nama gue Din. Kalau batuk, mau tahu gayanya kayak gimana? Batuk lebay, Batuk cool. Batuk ngeledek. Batuk jaim. tapi ya gue mending gak batuk lah boy. Karena Gue milih Konidin. Bisa Konidin tablet ataupun Konidin OBH. Produksi Konimax. Ayo mah kita beli obat ke apotek yang kayak ada di iklan itu. Yuk. Nak, udah siap belum? Yuk berangkat. Selamat siang, selamat datang di Apotek Fadipan. Apotek kami memiliki jasa layanan konseling di mana konsultasi ini bertujuan untuk memberikan informasi tentang obat-obatan kepada ibu dan juga anak ibu untuk menjalani pengobatan yang maksimal. Mohon maaf ibu, apakah ada yang bisa saya bantu? Ini mas, saya mau beli obat. Kalau boleh tahu obatnya ini untuk siapa ya bu? Apakah untuk anak ibu atau untuk ibu sendiri? Untuk anak saya mas. Oke. Nama anak ibu siapa dan usianya berapa tahun? Alda, 14 tahun mas. Oke. Adek, kalau boleh tahu gejala apa yang Ade rasakan saat ini? Ini mas, saya batuk-batuk terus. Saya juga ngerasa ada gejala flu gitu, gak enak hidung, dan sepertinya saya agak demam. Oh gitu, oke. Lebih baik kita cek suhu tubuhnya dulu ya. Jadi gini, suhu tubuh kamu itu agak tinggi, 38,5 derajat Celcius. Nah, itu menandakan bahwa kamu sedang demam. Kalau boleh tahu, flu, demam, dan batuknya ini sudah berapa lama? Baru kemarin mas. Apanya yang baru kemarin? Orang dari kemarin-kemarin kamu batuk-batuk terus. Sudah ibu, nggak baik marah-marah sama anak di depan umum. Baik, mari kita lanjut lagi ya bu, pertanyaan konselingnya. Nah, sebelum anak ibu merasakan flu, demam, dan batuk ini, apakah ada riwayat berpergian atau melakukan aktivitas jauh seperti Jangan kan keluar kota mas. Ke warung aja dia mah males. Apaan sih mas? Orang enggak. Oke. lain kali kamu bantu ibu ya dek. Nah, saya juga di sini ingin menjelaskan bahwa kalau misalnya batuk itu ada dua jenisnya nih Bu. Ada batuk berdahak dan juga ada batuk kering. Nah, apa sih beda batuk berdahak sama batuk kering? Nah, kalau misalnya batuk kering ini tidak ada lendir atau dahak yang rasanya ingin dikeluarkan. Nah, sedangkan kalau misalnya batuk berdahak itu ada lendir atau dahak yang ingin dikeluarkan ketika batuk. Nah, kalau yang ada rasakan apakah batuk kering atau berdahak? Sepertinya saya batuk berdahak mas. Soalnya saat aku batuk, seperti ada yang ingin kukeluarkan. Oke. Apakah anak ibu sudah mengkonsumsi obat atau meminum obat ramuan tradisional yang dibuat di rumah? Belum saya kasih apa-apa mas. Tadinya tuh saya mau beliin dia obat apa tuh mas? Din-din gitu. Oh iya, Konidin mas. Oke. Apakah anak ibu memiliki riwayat alergi terhadap jenis obat tertentu? Kayaknya nggak ada deh mas. Oke baik. Apakah anak ibu memiliki riwayat penyakit lain seperti diabetes, gagal ginjal, atau penyakit kerusakan hati dan lainnya? Enggak mas. Oke. Apakah anak ibu bisa mengkonsumsi obat dalam bentuk sediaan tablet atau kapsul? Oh kalau tablet dia mah dari kecil belum bisa mas. Jadi gitu ya. Oke, baik. Setelah saya mendapatkan informasi dari ibu dan anak ibu tentang gejala yang dialami oleh anak ibu, saya akan memberikan obat OBH Kombi Plus batuk dan flu rasa mentol kepada anak ibu. Nah, obat ini dalam bentuk sediaan sirup serta aturan pakainya itu diminum setiap 8 jam sekali atau dalam matrian 3 kali sehari 15 mili ya nanti minumnya. Nah, sekali minum 15 mili atau ada di dalam dusnya itu sendok takar, nanti diambil sendok takarnya itu terus dituang sampai tanda batas 15 mili. Nah, nanti diminumnya itu pagi, siang, dan juga malam.
Oh ya Bu, selama anak Ibu mengkonsumsi obat ini itu jangan berpergian dulu ya Bu ya, jangan beraktivitas di luar rumah atau bahkan sampai berkendara motor karena efek samping dari obat ini itu bisa bikin ngantuk. Jadi bahaya banget kan Bu kalau misalkan sambil berkendara motor. Nah, jadi lebih baik saya menyarankan istirahat dulu di rumah karena agar obatnya ini dapat bekerja dengan maksimal. Dan apabila gejala ini tidak ada perubahan sama sekali atau dapat memperparah keadaan anak Ibu, segera konsultasikan kepada dokter ya Bu. Apakah semua penjelasan saya mudah dipahami? Wah, paham banget saya, Mas. Makasih ya, Mas. Oke, baik. Kalau misalnya mudah dipahami dan mudah dimengerti, tolong coba jelaskan ulang kepada saya Bu, agar saya dapat memastikan bahwa Ibu bisa paham dengan obat yang saya berikan dan juga nanti bisa menginformasikan kepada anak Ibu saat meminum obatnya. Saya ulang ya, Mas. Jadi, minum obatnya itu 8 jam sekali atau enggak 3 kali sehari. Nah, tiap minum itu 15 ml. Pakai sendok takar yang ada di boxnya. Terus, selama minum obat itu nggak boleh berpergian dan nggak boleh berkendara. Soalnya efeknya itu nanti ngantuk. Nah, kalau misalkan beberapa hari gejala-gejalanya itu masih sama, berarti saya harus ke dokter. Bener kan, Mas? Nah, ya benar sekali Bu. Ah, mantap. Berarti saya nggak lupa-lupa banget nih. Oh iya, Mas. Untuk obatnya berapa ya harganya ya? Untuk obat ini sekitar harganya 20 ribuan. Nah, obat ini itu ada dalam bentuk sediaan 100 ml dan juga ada yang dalam bentuk sediaan 60 ml. Nanti untuk harga obatnya yang lebih jelas tanyakan saja kepada kasirnya ya Bu. Oh, kalau gitu yang 100 ml aja, Mas. Oke baik Bu. Nanti obatnya akan disiapkan oleh asisten saya ya Bu. Terima kasih banyak Ibu. Semoga anak Ibu lekas sembuh. Terima kasih. Pasien atas nama Alda. Baik Ibu, ini obatnya ya Ibu. Diminumnya itu tiap 8 jam 3 kali sehari 15 ml. Waktu pemakaiannya bisa di pagi, siang, dan malam hari. Untuk 15 ml ini maksudnya Ibu bisa menggunakan 15 ml itu menggunakan sendok takar yang ada di dalam kemasan. Sampai tanda batas 15 ml ya Ibu. Untuk penggunaan obat ini sebaiknya anak Ibu jangan berpergian dahulu atau berkendara karena efek samping dari obat ini yaitu salah satu mengantuk. Dan apabila gejala masih ada dan terus berlanjut, Ibu silahkan periksakan terlebih dahulu ke dokter. Dan ini saya kemas ya Ibu obatnya. Dan ini obatnya dan ini resepnya. Saya masukkan ya Ibu. Semoga Ibu akan sembuh. Terima kasih sudah datang di apotek kami. Makasih ya, Mbak. Oh iya, Mbak, titip salam dong buat Mas apotekernya. Ganteng. Baik Ibu, ini obatnya saya berikan. Semoga anak Ibu lekas sembuh dan untuk melakukan pembayaran Ibu bisa langsung saja ke kasir di belah sana. Terima kasih sudah datang di apotek kami. Makasih ya, Mbak. Baik Ibu, totalnya jadi 25.000. Ini ya, Mbak, uangnya. Ibu ini kembaliannya 75.000. Terima kasih ya Bu sudah datang ke apotek kami. Semoga anak Ibu lekas sembuh. Terima kasih. Wah, pelayanan di sini bagus banget ya. Ramah-ramah. Lain kali saya bakal kesini lagi deh.